Mbungeini ya Senate umuthi muthia Maseneta 47 aria macagurirwo githurano-ini kia mweri muhituku undumwe na Maseneta 19 aria marikitie guthukio nimarikirie kuria mwihitwa that I will obey, respect, uphold. Mihang'o ino itongoretio ni karani mbunge-ini ino Jeremia Nyegenye uria utigirire Seneta othe nimehitithio ta uria kwagiriire kiwatho bakamwira maingirite mihang'o-ini ya gucagura speaker na munini wake. Mimi John Kenywa Derito nikiwa nimechaguliwa kama mwanachama wa Seneti. Seneta Murango James Kamao Icaja maitinaga mbunge-ini ino kuna riria Seneta wa Kirinyaga Kamau Murango etirwo kuoya mwihitwa acungirirwo ni gucokerithio o ringi thutha wake kuhuthira ritwa ria president muthure Daktari William Ruto mugaru na mitaratara ya mbunge ino. Na hapa kwa jina la Mwenyezi Mungu kwamba nitakuwa mwaminifu na mtiifu kwa watu na Jamhuri ya Kenya na rais wangu William Samoei Ruto kwamba nitatii. Point of order. Okay, sorry. No. Seneta ya nimeraniire gutigirira nimagitira kaunti iria marugamirire ta uria magirirwo ni gwika. Turerera andu aitu ntukumarutira wira twina namba riu tuonaga mbunge maturamorogie hoya the numbers kahinda gaka twina namba cia kuigana na wira ni tukuruta na ni turakena muno tondu president witu William Samoei Ruto ni aratwira ati maundu maria tureraniire no nginya tumahingie. Also in terms of devolution we will be pushing and ensuring that there is no delay of funds, especially from the exchequer, because that delay of funds has always caused us not to have sufficient funds to ensure that our counties keep running. Ningi Maseneta ya nimeraniire gutigirira mbunge ya Senate ni yakinyanirie mawira mayo mothe gukwikigira na gitio kiria kiagitirwo riu makiuga kwa ihinda mbunge ino ekoretwo ehotereirio kiwatho ni mbunge ya kibururi. I think our tray is full. We are inheriting a country where now most of the since we have majority, it will be to push and ensure we make legislations that are pro wananchi. The high cost of living, the public debt crisis. Hadi ni Kameme TV, leto lako ni Bataru wa Mwagi.